Kardom pini bertarjik tha pini prime time news chan bang pini li monitoran pi aprang si bertang ton pen chupajur medam de aprang bertang kung pi arjik tha Bokajan bit asai kiatum kang hua theng pi kinap run long Dong mukak la pen dena rong along lokimon kar choketalon pon jepan kachisik pon Rong bang pathara long ihum baik la pen kar ahiring tang rak pen kachitong Bertang kung piar jik telepet putat bertang ton pen cepat jermidam senang Mahamaya constituency ke parlo dena rong thoi so timung arong la pen Dong mukak Mahamaya hansi arong along lokimon kar choketalon pon jepan kachisik chedang pon Ningkan wang ason tak pining tak lokimon adhoram ke kreatum non ke wangji thang ni phai pli arni ke talon pon jepan chisik chedang pon bomlo sonsi denarong thoi sotimung arong lapen lokimon adowan lapen dong mukak Mahamaya hansia rong lokimon adowan tame ki mesen pen bangso lokimon kar choketalon pon thekji lapen ki pachun thekji aphanta alang litum pen chisik chedang pon lo Laso ke talon ponji ke cheng thang ni phai pli pen ni phai troxian bangso lokimon kar chok talon ponji Dena rong pen bertapang dak pon chen thong ki news 24 Karbi long Rong bang pathara long ihum baik lapen kar ka chitong ajok ino dapang phu adima long amat apran ke dam lapen te ino dapang phu ahiring tang rak pen aringa hu ki sopusi bertarip don long Lakha krenar ke lomba jong constituency ke parlo manjang kang rong bang pathara long ani kang sam por phai pora minute ingkoi malom ihum baik long nit pen manja ke dam bom bearing number AS02 K0274 lapen kar ahiring tang rak pen kachitong ajok atima long amat baik ke begabang pu apran dam juilo apran ke dam abang pu men Rakesh ronghang arta ningkaning korenar ke pusi berta long pon lapen tu arenga hu ki sobang pu men amar ronghang arta thongke braisi apu men bapuram ronghang arong amen rong pia rong utter dighalipur PS hawar ke hat Berta kelong pon ahot anke ewe ki chok che bang phan manja police sai khiatum nepon pen manja thana long an pon dedlo News Desk report News 24 Karbi long Silonijan range ke parlo pogijan asai khiatum pen thengpi kang hu ke neptun long pusin litum News 24 Karbi long apherang ke hin pen berta nang pale Patoe Porphai Siraj Timapor Malop Bogijan Beat Officer Forester Dorsing Timung Atum Japonsi Alang Risang Hua Tumpen Akhoi Puta Kalioni Aroy Akung Along Patrolling Dampo Mahut Kang Hua Tengpin Neptun Long Tangking Kuk Ajeni Kang Huvek Abang Puapan Abangke Neptun Long Ledat Lotte Boktere Alom Rieta Teglong Ledat Pusi Forest Asai Kia Tumpen Nang Pachini Dun Lapen Apitu Forest Asai Kia Tum Tata Mobile Truck Ihum Hired Ponsi Ateng Pia Bangke Forest Office Along An One Dead Pen Passes Dead Loka Dokavia Ateng Pi Chet Pikep Ando Lapen Kijum Naisita Kepi Troxy Kep Andoji Ateng Pi Laki Risak Pen Bogi Poma Kang Hu Kine Pon Long Ateng Pi Ador Sorkar Pen Ki Patik Pon Ador Ateng Pulutangte Kijum Naisita Suri Poket Sose Chot Doji Pusi Forest Asai Ki Dorsing Timung Pen Nang Pachini Pon Tu Thengpi Thengpang Nampi Namdo Kirai Kom Pon Thek Pemi Jiapan Alalitum Sitame Aron Ri Pen Kiklem Kang Hua Tungapan An Sose Kine Pon Jiapan Si Jesik Pon Lo Lapen Klem Veji Puta Alalitum Pen Nang Pachini Pon Tu Nili Pemcengkok Dat Hunger Staff Lapen Forest Staff Cilangsi Patrolling Dambom Hup Niltum Akhoi Puta Long Phan ben thengpi pasun thenglo amase niltum lelia ko ben aphan giban kaluni ro ben thengpi aphan ban tumai ke ka dhilo tame athengpi bang sislo gari hum jirisi office anwan lo lapen sis de lo athengpi ador government schedule ateng gulote 1000 pocket amdak din Pia Thengpi lo. Thengpi bangke Karbi be lage bogi puma pulo lapen kita cap do mix up total
lang cricket Pilipan berdapang dakpon Anil Sonrongka News 24 Karbi Anglong. Pini berda lepan sekang taniglo debay thakme Kardom.